ert á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, við höfum verið svolítið að horfa aftur, fjalla söguna og sagnfræði og hitt og þetta hérna við Rauðaborðið þegar má segja að júní sé sögumánuður við Rauðaborðið. Það byrjaði á því að Sigurður Gylfi Magnússon kom hingað, hann hefur haldið úti bókaflokki sem kallast sýnisbók íslenskrar alþýðumenningar langa tíma og við vorum að ræða þann bókaflokk og þá svona sýn sem að má sjá inn í söguna og kannski svona ósagða sögu og týnt fólk í sögunni og kannski svona kannski hugmyndin það að það væri komið tími til þess að endurskoða bæði söguna sem er svona stórsöguna sem við höfum okkar á milli og kannski líka hvernig við notum hana og hvernig við sjáum hana. Þetta var skemmtilegt samtal og í framhaldinu eiginlega meðan það á samtalinu stóð þá ákváðum við að búa til fleiri viðtöl og fleira fólk til þess að koma hingað. Og nú hingað komin Guðrún Ingólfsdóttir sem bókmennafræðingur. Og það vil svo til að nýjasta bókin í þessu bókaflokki bók eftir þig. Já. Sem að þú týnur, sem heitir Bragðarefur. Það virðist vera mynd af mat. Nei, þetta eru brjóssykursmólar. Þetta eru brjóssykursmólar. Með mólum og gömlum textum, sætum, súrum og biskum. Já. Hvað er þetta að gera þarna? Er þetta að týna til svona texta sem að fólk var að lesa eða skrifa? Já, þetta eru aðalega textar sem að fólk var að lesa. Og ekki fínir textar, ekki postulur. Nei. Og ekki íslenska sögur. Nei, ekki íslenska. Og þetta ekkert sem tengist í raun íslenskum bókmenntum. Þetta eru í raun, flestir textarnir í þessu eiga sér erlendan uppruna. Og það sem mig langaði til að gera var að safna saman í það sem svo kallaða sirpu því ég fjallaði sjálf í ritgerð, doktorsritgerðinni minni svo kallaðar sirpur. Það eru handrit með fjölskrúðu efni, bæði sem átti sér íslenskan uppruna og líka útlendu efni. Og mig langaði til að sýna bara með þessari bók hvað í raun lesefni fólks á fyrri tíð var fjölbreytt. Það var ekki bara kveðskapur eða sögur, Íslendingasögur eða riddarasögur og fornaldarsögur. Ekki bara fjártalið. Nei, en það var... Það verður svona í endurminningum að það hljómarast út þannig að fólki hafði ekkert að lesa nema fjártalið og lasa bara aftur og aftur, en það var sérst ekki þannig. Nei, það var ekki þannig og það er til alveg ókjör af handritum í handritasafni handritasafni Íslands í þjóðbóklöðinu og líka á Árnastofnun sem eru með fjölskrúðugu efni héðan og hvaðan. Ýmist þessu safnað á mjög markvissan hátt. Það er kannski einn safnari, einn skrifari sem skrifar og byggir upp sitt efni á mjög ákveðin hátt eða fólk safnar bara til að safna sér bókasafni í bók, alls konar svona litlir mólar og svo var kannski lesið úr þessum handritum á kvöldin, ekki bara sögur heldur fólk bæði las þetta örugglega upp en líka sata kannski með sitt eigið handrit í kjöldinu og las. Þannig þegar þú komst yfir texta þá skrifar hann upp til þess að eiga? Já, nákvæmlega. Það var þannig og þá var hægt að hverfa aftur til þessa texta og hafa gleði af honum hvenar sem var. Og náttúrulega bókasöfn, það voru fyrst og fremst lærðir menn sem áttu stór bókasöfn. Alþýðamanna átti kannski bara fáeina bækur. En nota bene að það verður þegar að prentsmiða kemur til landsins bara rétt fyrir miðja 16. öld kring upp úr 1530 að og ég tala ekki þegar að Guðbrandur biskup tekur eftir að hinn nýji siður lögfestur, lúterstrúin og þá verður prentsmiðan bara tæki í hans höndum Guðbrands Þorlákssonar biskups á Hólum til þess að kenna hinn nýja sið og þá var dælt út trúaritum og fólk átti töluvert af svona bara alþýðamanna líka átti trúarit
en þú lifir ekki á brauði einu saman, það þarf líka einhverja svölun með því og gott á smá marmelaði. Já, með smá marmelaði og það voru alls konar bæði sögur og kvæði og skemmtitekstar og líka svona fróðleikstekstar. Á hvaða tíma erum við að tala um? Hvað þessi tekstar sem þú týnir til hér? Spannar þetta? Þeir eru teknir úr handritum sem eru flest frá 18. og 19. öld, eitthvað frá 17. öld, en tekstarnir sjálfir eiga sér margir hverji mun lengri sögu, bara aftur í klassíska fornöld. Þannig að þetta eru tekstar sem hafa kannski ferðast langan veg og koma síðan til okkar í ýmsum myndum, eru kannski þýddir úr dönsku eða þýsku. Hvað veldur því að texti ferðast svona? Ef maður hugsa svona myndefni, mann eftir í kannski svona í æsku og svona þá sá maður stundum á heimilum svona almanaksmyndir svona upp á vegg sem voru bara einhverja fallega myndir en það var kannski algjör tilviljun að þetta myndefni enda þannig upp á vegg, það var ekki eins og fólki verið að velja þetta, það var bara því að það barst fólkinu með einhverjum hætti og settur upp. Er það þannig að það sé næstu tilviljun að kent hvaða textar koma eða í þessu ferðalagi textana svona, maður geti sagt sem svona val alþjóðunar hvað áhugavert? Ekki bara, það er mikið af, þeir textar sem koma utan og eru þýddir. Það eru yfirleitt, það eru þetta dæmi það, ég hef alveg séð dæmi alþjóðu fólk sem var kannski kunni eitthvað í dönsku eða þýsku að, til dæmis sérstaklega skáldkonur á 19. öld, þær geta alveg tekið sér til og þýtt kannski einhvern sálm úr dönsku eða einhvern texta úr dönsku, en yfirleitt eru þetta textar sem eru þýddir af lærðum mönnum sem að eiga sér sín handrit, þeir kannski lána einhverju alþýðu fólki, þeir eru kannski það má ekki gleyma því að hér á Íslandi samtalið milli stétta, það var miklu ríkara heldur en í Evrópu. Hérna var kannski að þá lánaði höfðinginn á höfuðbólinu, þá lánaði hann kannski bók þyrstu fólki einhverstaðar aðeins fyrir neðan sig, lánaði því handrit til að skrifa upp og svo samlífi stjættana bara inn á baðstofunum? Já, nákvæmlega, svo er það líka. Húsbóndinn og niður í Hreppsómaðan voru dildu eiginlega sama rými? Já, það var kannski þil á milli þar sem húsbóndinn svaf? Nei, og þar er lesuð upp úr alls konar textum, en þessi textar þannig að það er í raun svolítið erfitt að segja til nákvæmlega ferðala. Sumt kemur fyrir tilviljun. Það má ekki gleyma því líka að lærðir menn, kannski einhverjir strákar sem fóru til Kaupmannahafnar í nám við háskólan, þeir kannski rákust á einhverja bók með kannski einhverju því sem við köllum hjátrúarefni, en ég kallast alveg á við bara hjátrú nútímans, að þeir kannski voru að koma með lærðarbækur heim, en þeir komu líka með alls konar efni, til dæmis í Kaupmannahöfn og víða í Evrópu, þá var miklu meira prenta. Hér var bara, kirkjan hafði einokun á prenti þar til að Hreppseyjarprent var stofnað, mér minnir 1733 frekar en 4, og í þessum löndum var prentað alls konar efni, draumráningar og ég veit ekki hvað og hvað, það er alls konar það sem, eins og ég segi, það sem við vildum kalla hjátrúarefni, og þetta barst hingað. En af hverju hefur áhuga á þessu að draga fram þessa texta? Þú reyndar átt aðra bók í þessum bókaflokki. Já. Á hverju líka ekki voru göfugu kerlingar. Já. Og það er bókmennið íslenska kvenna frá miðöldum. Já, en ég ætla bara, ef ég má halda áfram. Ég ætla að koma aftur að þessari, Já. Ég er bara að velta fyrir mig, af hverju ertu að skoða þetta? Ég var að vinna við handritaskráningu inn á handritadeildina á Landsbókasafninu og sá þá ókjör af handritum með alls konar efni og ég fekk bara svo mikla ást á þessu handritum að mig langaði til að fjalla þau og gerði það, skrifaði doktorsritgerð svo kallaðar sirpur með svona fjölskrúðu efni en
svo bara hélt ég áfram, ég hugsaði bara þegar ég var búin að vera að skoða þessi handrit, þessi ótrúlegu handrit, að þá hugsaði ég, það er sko, við erum með alls konar mýtur lestur fólks, menningar hverfi og hvað það var. Við erum aldrei svo að tala mikið lestur í dag. Já, og svona hvaða tilgangi þjónuðu þessar bækur í höndunum á fólki, og ég hugsaði bara, mig langar til að skoða bara hóp sem hefur ekki átt sterka rödd í samfélaginu, mjög daufa raunar sem eru konur, og skoða bara hvernig var menningar hverju kvenna, hvaða bækur áttu þær, hvaða tilgangi þjónuðu þessar bækur í höndunum á þeim, og ég ákvað bara að sökkva mér ofan í handritahauginn og finna, ég fletti í gegnum alveg mörg hundruð. Það ætlar að breyta þér í kellingu á 18. öld með því að lesa þetta? Já, og bara reyndi að finna spor eftir konur og ég bara finna hvaða handrit áttu þær, hvað voru þær að gera við þessi handrit, því það var stundum haldið fram að þær höfðu fyrst og fremst átt bækur sem einhvers konar fjármuni, það er að segja að þær hafi erft bækur og bækur hafi þar með oft verið bara eins og fjármunir í því að það sem sko efri stéttin átti náttúrulega miklu fleiri bækur heldur en lægri stéttin og það var svona, það var partur af þínu menningarlega auðmagni ef þú varst af efri stétta þá að eiga margar bækur, en auðvitað var bókaþorsti ekkert síður og menntunarþrá ekkert síður í lægri stéttum heldur en bara, heldur en í efri stéttum, og til dæmis konur sem ekki fengu að setjast á skólabekk fyrir á 19. öld. Þær þráðu alveg jafn mikið að lesa og fræðast heiminn bara eins og karlmennirnir. Áttu við að menntunarþörf og þörfi fyrir að fræðast sé bara algild, að það sé ekki þannig að þau sem eru þarna uppi í samfélaginu að þau hafi meiri menntunarþörf og þess vegna séu þarna uppi en við sem erum hérna í duftinu, að við erum hérna í duftinu því að við erum engan áhuga á því að fræðast og mentast. Nei, ég held að sko, það að þau séu uppi eru fyrst og fremst fjármunir, en sko menningarlega auðmagn, það þarf engar kistur, sko, það er bara út allt og þú getur safnað, sko, það er enginn sem segir að þú getur ekki safnað, sko, orðið, sko, milljónamæringur, sko, af menningarlegu auðmagni og bara af lestri bóka. Þannig að menningarlega auðmagni, það ryðgar ekkert. Nei, og það fer út allt. Já, það fer út allt. En það leggst í ólík lög í samfélaginu, þannig að konur eru að lesa annað heldur en karlar. Ekki alltaf. Ekki alltaf? Nei, og það var nefnilega það sem kom ég líka óvart, er að sjá bara, maður sér svolítið bara söguna í gegnum, ef maður skoða bækur kvenna, þá sér maður svolítið hvað er efst á baugi. Hvenær er verið að skrifa sko sögu landsins, þá eiga konur, þá hérna á 14. öld, þá förum við að sjá fyrstu handritin í eigu kvenna, það eru meðal annars sagnahandrit og það þarf að það er verið að skrifa sögu landsins og þetta eru bæði sagnahandrit, konungasagna Íslendingar, náttúrulega yfirstéttin tengdi sig við yfirstéttin og aðalinn í Noregi og þess vegna eru konungasögur líka skrifaðir hér á landi. Við höfum áhuga á því að tengja okkur við fína fólkið út í löndum en líka, sko, svo maður getur sagt, sko, lögbækur voru líka í eigu kvenna, til dæmis frá fyrstu tíð og bæði er það að konur notuðu lögbækurnar, alveg eins og kallarnir, til þess að kenna börnum að lesa, vegna þess að það voru bara til 2 starfsstéttir í landinu. Það var hinn geistlega stétti, að það er að segja að það eru prestastéttin og svo hinn veraldlega lögmennirnir og það þurfti að undibúa drengina fyrir þessar starfsstéttir og þá voru helstu bækurnar sem að þeir þurftu að lesa og þá þurftu konur auðvitað líka að læra á þessar bækur til að vera færar að sjá einhverja kennslu, að þá þurftu drengirnar að læra bæði, þá var þeim bæði kennt á biblíuna eða Saltaran sem er bók með Davíðsálmum eða þá lögbókina
og svo má heldur ekki gleymast að þó að lögbækur, ég sá það til dæmis að það var hún Halla Grímsdóttir sem uppi á 17. öld, hún á gríðarlega, og ég sá líka fleiri konur sem eiga gríðarlega, hún átti gríðarlega fallegt handrit sem bróðurinnar, mikill lögbókarskrifari Björn Grímsson, ofboðslega fallega handrit sem hann skreitir greinlega eftir útlendum fyrirmyndum. En hún á þessa lögbók og ég hugsa, já, þetta bara þessi hefð, hún að nota þetta við lestrarkennslu. En þá vísa inn í framalí í bókinni þar sem að hann yrkir til hennar og segir þar sem að hann vill fá gjald fyrir, þetta svona gert svolítið samt í gamansömmun tóm, þar sem hann vill fá gjald fyrir að skrifa þessa flottu lögbók fyrir hana. En það kemur líka fram í vísunni að hún muni kynna sér lögin og ég hugsaði, já, akkurat, okkur svo tamt að hugsa lögin í nútímasamfélagi sem eitthvað ramma bara til þess að hefta eða svona hafa hemil og taumhalda á samfélaginu og helsta verkefni lögfræðingar að koma glæpamönnum undan lögunum. En hér áður fyrir þegar að lög sett í samfélagi, þá þetta samfélagssáttmáli. Þetta sáttmáli það hvernig við viljum sjá hið ídeala samfélag og það líka ekki bara það að reyna að halda einhverjum innan rammans, heldur þetta líka reynt að byggja einhverja, búa til einhverja borg utanum, og líka borg þá sem minnst mega sín. Það að segja að frændgarðurinn, ef þú verður fyrir skakkaföllum, þá kemur frændgarðurinn og það bara bent á því þú verður gjöra svo vel. Hann hefur skyldur. Já, hann hefur skyldur. Já, og það ekki fyrir að henni þrítur að hreppurinn tekur við eða svona. Já, og þess vegna það líka mikilvægt fyrir konur, þetta Halla var að vísu af yfirstétt, en það líka mikilvægt fyrir konur að hafa nasasjón af því hvaða lög gilda í landinu vegna þess að þær áttu líka fjárhagslega hvað ég að segja, þær höfðu bara hag af því að vita og að bara þeirra fjárhagslega hag væri borgið betur með því að vita hvaða reglur gildu í samfélaginu. Og yfirst þetta konur gátu átt eignir. Já. En þú leggur af stað til þess að skoða hvað hópur sem ekki verið haft rödd, hvað hann var að lesa. Ekki getur niðurstaðan að verið svo að ég hafa bara lesað sama á hinnir. Já, oft var það. Og það var bara að hvað það kerlingabækundar sem það var nú bókmenntahutakjarna bara 1980? Það bara kerlingabækur. Nei, það bara ekki að öllu leyti rétt. Því konur voru að lesa bara mjög mikið það sama og karlmenn. Þær bækur þjónuðu kannski ekki endilega sama hlutverki í höndum kvenna alltaf. Þær gátu þjóna sama hlutverki og þær höfðu í höndum kalla, en bækur voru ekki bara menningartæki heldur og ekki bara menntunartæki. Þetta var líka skemmtun, þetta var svo bara hlutverk bóka bara eins og í dag, það svo víðfemt og konur, maður sér það bara á bókum sem svokallaðum heimilisirpum sem skrifaðar fyrir konur sem að reka menningarheimili og þetta voru jafnvel konur sem voru ekki af efri stigum. Þær voru svona kannski, ég skrifaði einmitt handrit sem kona átti, hún var svona af milli stétt, getum við sagt, hún hafði það bærilegt en það, þessi stétt var samt þannig að þú máttir ekki verða fyrir miklum áföllum til að þú hrapaðir bara niður og hún í hennar handriti maðurinn hennar skrifar það fyrir hana. Það alls konar textar, bæði til að fræða börn, til að blessa, það svona hálfgerð nánast særingakvæði þar sem að það nánast eins og þjófavörn þessa tíma, það særingakvæði til að blessa heimilið og passa að ekkert illt herja á það, korki hyski sem raunverulegt og eða þokukennt einhverju draugar og svo var líka skemmtiefni til að skemmta því konur höfðu líka alveg eins og kallmenn, þær bæði, þær áttu að sjá velferð síns heimilisfólks. Það að segja að því liði vel, en það átti líka að til að líði vel
á heimili, þá þarftu líka að fá svona einhverja smá skemmtun inn í kerfið. Já. Og það kannski þessi bók gefur svona, þessi Bragðarefur, hann gefur svona hugmyndum hvers konar textar þetta voru. Ertu þarna með þá texta sem ekki eru svona guðsorð og svona ekki það sem að við kannski myndum fyrst hugsa þegar við varum að hugsa húslestra, ekki fornarsögur og ekki rímur. Nei, ekki slíkt. Þetta er svona sultan og sætindin. Já, en líka eitt, ég tók, sko, ef ég má lýsa Bragðarefur, sko, það sem fyrir mér vakti var að gera svona bók sem væri kannski meiri skemmtibók heldur en fræðibók og þessna hafði ég formálan mjög stuttan en ákvað að leiða fólk svona inn í þennan heim líka að sína svona, ég kalli þetta, þó að það kom ekki fram í titli, þá er þetta sirpa og ég svona segi frá hvað er sirpa og hvernig... Þetta þín sirpa? Já, þetta mín sirpa. Þessu tínu upp texta sem til húslesturs. Já, og það er ekki fyrirmyndar húsmóður sem er að velja heldur sælkeri eins og ég segi. Þó að fyrirmyndar húsmóður hefðu kannski á fyrir tíð hefðu eins og fyrirmyndar húsmóðurinn sem að ég skrifaði í kellingabókinu minni. Það er svolítið pínlítið öðruvísi textar en samt kallast sumt á. Og ég líti alltaf á bók sem hús. Mér finnst það svo fallegt að hugsa bók sem hús. Og þegar maður opnar bók, þá er einhvern veginn hinn efnislegi heimur blasir við manni. Þess vegna ákvað ég að byrja á lækningamálunum. Það líkaminn er svo stór faktor. Hann er náttúrulega faktorinn í lækningamálum. Og þess vegna síðasti mólin, það er bara lítil vísa, sem er þýðing, sem er ástarmóli. Það er að segja að þegar maður lokar bókinni, þó að þú þarft ekki endilega að lesa hana frá alls ekki, þetta er ekki bók sem að lesa endilega frá Attilu, en ef einhver lesa hana frá Attilu, þá fer hann með, þá er það tilfinningarlífið sem að þú ferð út með. Þú ert ekki með hinn efnislega kalda heim sem þú í farteskinu. Svo ég ákvað líka að, hún er byggð, upp sumpart dálítið svona ákveð eins og þetta bara lækningar ástarmóli. Svo ákvað ég af því að ég hafði móla karla og konur. Kynjatvíhyggjan náttúrulega dómineraði á þessum tíma og ég ákvað að setja þá hafði bara ákveðin móla eða ég var ekkert að velja neitt sérstaklega bara tók bara svona af handahófi móla númer 2 og næst síðasta mólan en svo setti ég kallana það er þriðjumólin þriðjumólarnir en konurnar eru þriðju síðustu og ég hugsaði og nú ætla ég að taka svolítið tvist á þessa kynjatvíhyggju. Ég ætla bara að fjalla konur og kalla sem við getum eiginlega ekkert samsamað okkur við. Hjá köllunum, þá er það, ég byrja á þætti Ödipus, sem er eiginlega eins og hálfgerð gáta bara, svona 3 stig í aldurdómi mannsins. Svo kemur þáttur af Mómusi sem var í grískri goðafræði andis kaltæni guðsatíru og þetta er svona karakter sem brýtur allt niður, hann skýtur á allt og svona veröldin er öll á skakk og skjön í hans meðförum. Svo tók ég post gríska heimspekingin Díógenes sem var kallaður Díógenes hundingi sem að lifði á jaðri samfélagsins en var mjög ótrúlega sjarmerandi karakter finnst mér, ég elska hann alveg því hann er alltaf að benda samborgurum sínum á það að þessar óskráðu reglur sem við erum með í samfélaginu sem að svona heft okkur líka sumpart, til dæmis þarna mátti ekki í þessu samfélagi borða á torginu, þá auðvitað fór hann beint hann lifði í tunnu, náttúrulega bjó ekki til húsi og þá fór hann auðvitað og borðaði ost og brauð á torginu og hann var að reyna að nota hæðni til að, og svona húmor til að svona opna augu samborgara sinna fyrir því að þeir byggju nú yfir bara ýmsu sem að þeir gætu bara látið sér næjast með. Og svo á endanum þá fjallaði ég Andkrist sem að, og þá er þetta bara lítið póstur sem er bara
eiginlega samskonar og hefur ferðast, sko, hann sem lýsing á andkristi í svona bara bara í kristni frá upphafi og svo breytist þessi póstur, hann hefur ferðast sko Evrópu og í dag sko til dæmis George Soros sko gott dæmi hérna svona andkrist sem að svona hérna kenningarsmiðir, sko samsæriskenninga hafa einmitt gert úr honum að andkrist og það ýmsir sem hafa verið kallaðir til inn í þetta embætti og mér fannst þetta svolítið skemmtilegt að taka svona og eins með konurnar þá hugsaði ég ætla að láta fólk fara með svona tilfinningu, sko ég tók síbylurnar sem eru grísk og rómversk goðmögn og þau eru magnaðar konur sem að skrifa bækur og sjá inn í framtíðin og hafa áhrif. Svo tek ég Amazonar sem voru herskárflokkur kvenna sem að hérna stunduðu fyrst og fremst hernað. Og svo tók ég gat ekki neita mér að taka, það í handriti pínulítill póstur sem heitir Indversk kona brennist og hann innan sko frásagnir af karlhetjum. Það bara langar frásagnir karlhetjum í þessu handriti og svo þessi dásanlegi þáttur. Og ég hugsaði, hvað þessi þáttur, hvaða hlutverki gegnir hann? Jú, auðvitað, sá sem skrifaði handriti, hann hefur ekki séð neina aðra hetjulega dáð fyrir konu aðra en að fórna sig fyrir eiginmannin af því að þær berjast það, þær eru giftar, báðar, þær eru 2 eiginkonur indverks Hermanns og hann deyr og þær rífast það hvor að fá að brenna með honum og svo sem fær það hún bara, þetta eins og bara hátíð í bæ þegar hún fær. Þannig að mér fannst svona að þegar fólk lokaði að þá væri það svona þessi mynd af konum sem, en svo í miðri bókinni einmitt skáldskap og skrift, af því mér finnst það vera svona fyrir utan fjölskylduna, þá það bara ég sé ekki veröldina fyrir mér öðruvís en í kompaníi við skáldskap, en svo raðaði ég bara mólunum svona bara eftir sko tíman og veðrið, draumráningar og svo það spurningar og svör þar sem verið að spyrja hitt og þetta galdur og svona og framan við mólana annarkvort klasa á mólum eða bara framan við sko svona stakamóla, þá eru rastagreinar þar sem ég lýsi, sko þar sem ég reyna að finna út hvaðan mólarnir eru komnir og svona segja frá þeim leiða fólk inn í það bara hvers konar text þetta og svona hver að skrifa, hvort það prestur eða vinnumaður. Einleið að þú lýsir fyrir mér hvernig valið var inn í sirpuna þína. Hinleiðin væri svo að þú myndir bara hafa hér húslestur og ég myndi lesa fyrir mér nokkuð sýni svona af þessu og ég bara reyni að prjóna eða gera eitthvað gagn á meðan. Því að þetta náttúrulega eins og þú náttúrulega lýsa svolítið líka bara eins og dagskrá í sjónvarpi eða eitthvað, það sem hefur verið að blanda saman efni og þetta stuttir kaflar. Já, og oftast... Þetta línuleg dagskrá úr sirpunni þinni. Og oft sko, ég ætla ekki að taka neitt úr, til dæmis, hér eru skemmtilegir mólar til dæmis útlitsmörkun, þar sem að, sko, fólk taldi að það væri hægt að finna, sko, sama sem merki milli sko útlits og ákveðina sálrænna eiginleika. Þetta við jafnvel að sjá svona kynþáttamörkun og útlitsmörkun enn í dag. En þú talaði líka trúar, ég ákvað að taka svona dæmi úr himnabréfum. Það svo merkilegt að þetta eru textar sem að þeir gátu verið að þetta gátu verið englanöfn, þetta gátu verið nöfn Jesú, en þetta bréf sem að Leo Páfi átti að hafa fengið og hann átti að hafa látið hvað hét hann oft, nú ég sko ekki Alexander Mikla heldur ég get svar það stundum gleymir maður því sem maður ætti helst að muna því sem maður ætti helst að muna það Karla Magnús ógleymanlegu karakter samt sko, sem hann átti að láta
Karla Magnús Fá og þetta hafði Engill drottins fært Leópáfa og hann átti að fá honum til að, sko, þetta átti að verja hann í Rúnsivaldsbardaga. En svo ferðast þessi texti og það klippast út englanöfnin, það eru nöfn Jesú, nöfn Guðs og svona og fólk skrifa þetta niður og bara þetta innan klæða og það er hann Aðalsteinn Jónsson heitin fyrirvænandi orðabókaritstjóri Háskólans, hann skrifar einmitt líka himnabréf ömmu sínar sem að hann sko sér hjá henni, þetta í byrjun 20. aldar. Við erum enn að sjá, mér finnst þetta bara svo rosalega skemmtilegt að sko maður verður, ef maður með svona bók, þá verður að koma eitthvað trúarlegt efni af því þetta var svo ofboðslega ríkur partur af Já, það er ekki að skilja þessa fólks án trúarinnar? Nei, bara alls ekki. Og ekki að skilja kannski mátt þess, til dæmis ef við tökum bara svona hugmyndir síðbótarinnar að hver maður hafi aðgengi að Guði, en það þurfi ekki að fara í gegnum embættismanna hírakíuna. Nei. En náttúrulega einn stórkostlegasta sko valdumturnun sem hugsast getur, sem að kannski trúlausir nútímamenn eiga erfiðleikum með átt að segja á. Já, en þetta var... Trúin var sterk og líka trú á mátt orðsins eins og að maður geti varið sig með því að hafa hér eitthvað texta innan klæða, að það var eins og brynja. Já. Og þetta er einmitt alveg hárrétt hjá þér að það er sko hvað Lúthers trúin var ofboðslega í raun, var byltingarkennd að þarna fékkstu eins og þú segir, sko, þú fékkst bara beint samband við Guð og líka innan einmitt á upphafstögum lútherskunar þá fara konur að skipta, þær gátu verið að predika. En svo breyttist það náttúrulega. Já, og kannski var orðið svolítið útþynnt þetta kemur til okkar. Já. Í alvöru. Ég held að áhrifin hafi þess verið meiri í Skotlandi til dæmis og svona víða heldur en á Norðurlöndunum og annað og ég held að það hafi verið valdið uppkvötun fólks á Norðurlöndunum þegar kemur til Vesturheims og hittir þar aðra lútera. Já. Að þá uppgöta menn oft sko, hvað er raunverulega þetta þýddi að Jesú er minn en ekki embættismannsins og embættispressis. Já, en til dæmis prestarnir áttu sig fullkomlega á sig og maður sér það bara til dæmis hjá Hallgrími Pétursinni sem er bara, það er svo djúp þessi vinskapur við Jesú Krist, það er ekki endilega að menn fari beint í guðdóminn heldur er Jesú bróðir besti. Og bara liggur með honum á sóttarsæng. Þeir tveir þjáðir menn. Já, nákvæmlega. Það er bara þannig stemmingin. Já. En ég ætla að fá þig til að halda hérna húslestur. Já, heyrðu, en ég ætla bara, sko, ég er ekkert að lesa til dæmis eins og það eru hrikalega skemmtilegir hérna lönd og þjóðir og ég átti svo erfitt með að velja úr því að ég bara spyrti, að því að textarnir eru svo stuttir að þá tók ég sænska, danska, rússa, Pólverja og sko talandi fordóma í nútíma samfélagi. Þetta verður Facebook í dag. Já, þetta er úr hollensku riti og það eru, sko, fordómarnir eru, sko, þeir eru stórkostlega skemmtilegir. Og svo er meira að segja kapli hugsaðir að tala skrimslin. Það er, sko, þetta er svo sérkennilegt margt, en ég ætla bara margt er fróðlegt en sko, það er alveg ljóst að fyrir tíðar fólk var miklu sannfærðara en við til dæmis það að skemmtun og fróðleikur þetta var alltaf saman í ferðalagi. Þetta ferðaðist alltaf saman. Og fróðleikur og sannleikur er svona uppkvötun eins og fegurðinn og þú verður náttúrulega að þá verður að vera einhver innblástur í henni. Sko. Að það er seinni tíma hugmyndum að fróðleikur er sér þurr og leiðilegur. Já. En það er ekki. Forbóðuna sé kannski dillandi og skemmtilegt. Já. En það er öfugt að það er sannleikurinn og fróðleikurinn sem getur verið dillandi og skemmtilegur. Já. Og það er, sko, sumt er stundum valdi, ég er að reyna að höfða til kannski
breiðs hóps af fólki og líka sko stundum valdi ég svona kannski eitthvað sem kannski yngra fólki myndi kannski þykja meira gaman en sko það hafa allir gaman af smá dónaskap hér og þar. En svo það líka bara svona eitthvað sem fyndið. Ég ætla að lesa hérna úr lækningamóla. Að gjöra sig veltalandi eður við málhelti. Afklæð þig ofan að mitti. Takk síðan lifandi silung og lát hann framan á bera bringuna millum brjóstana. Legg síðan handleggina báða bera fram að honum og halt honum þar svo lengi þangað til hann dauður. Svo verður maður veltalandi þó áður hafi málhaldur verið. Og þú veist, það enginn að fara að, ég hef enga tróði að fólk hafi farið eftir og ég held, sumt hefur, það líka svolítið gaman að sjá inn í hvað fólki kannski þótti fyndið. Það kannski líka, það forvitnilegt að sjá hvernig húmorkar sumpart samur en líka hefur breyst. Þannig þú heldur að fólk hafi ekki gert þetta? Þetta hefur verið vesið til skemmtunum? Nei, ég veit ekki. Þetta Hefur þú pröfað þetta? Þú varst ekki við málið að skriða. Ég hef ekki prófað þetta og ég efast, maður veit samt ekki, þetta úr lækningabók, en ég veit ekki. Ég efast samt það. En hvað veit maður? Nei. En það já, það hérna Kemur fleiri sín svo? Já, það ég ætla bara hér að ganni af því að þetta hérna úr þessu einu svona himnabréfi og þetta himnabréf þó að þetta sé yfirleitt svona mjög kristilegt, það svona Jesú veri minn verndari, Jesú hann verndari, hann réttlátur, drottin geimari og hann speki sól réttlætisins og alls konar svona upptalningar. Þá þetta jaðra við, þetta svona partur, ég ætla bara að lesa stutt, þetta svona kallast á við særingar sem líka náttúrulega, við erum galdur gat bæði verið svartur og hvítur, líka kirkjan, svona það særingar Þetta svona möntrur, það sem maður þrástagast á til þess að hafa áhrif á í nýtra heim. Nákvæmlega. Sem galdur. Já, og fólk, og hérna, það rosalega merkilegt að lesa til dæmis hérna gamlar glæður eftir hana Guðrúnu Jónsdóttur frá Broddanesi. Hún að skrifa þetta kannski 1930, milli 30 og 40 og hún fædd 1880 og hún segir manni hversu hvað hjátrú og hvað svona trú á mátt orðsins mátt og trú á hitt og þetta sem að vísindin get ekki skýrt hvað hún var ofboðslega sterk í lífi fólks. Og ég verð bara viðurkenna það, ég áttaði mig á því að því ég skoða sjálfa mig alltaf svona þegar ég að skoða bæði eins og kellingarnar og þetta, þá fer ég að skoða mitt eigið líf og ég hugsaði, þetta bara alveg eins og ég. Ég alveg ég einhver hjátrúa fyllsta kona norðan Albafjalla og ég fullkomlega hjátrúafull og þess vegna skildi ég þetta fólk betur. Og einhvern veginn, mér finnst þetta að vera tóldi magnað, en þetta partur að þú ert að segja þetta og þetta oft svona þegar við erum að horfa á hvernig við erum í dag og hvernig fólk var áður að stundum svona eitthvað svona eins og lag ofan á sjálfsmynd okkar það hvernig við ættum að vera. Já. Og þannig að við erum ekki með augun á því hvernig við erum og svo þegar við horfum á fólk á öðrum tíma þá erum við með hugmyndir hvað þau voru eiginlega gölluð og vittlaus við erum þróast miklu meira. Nei. En við náttúrulega erum við þetta nákvæmlega sama fólkið. Já. Og sömuleyti sömu svona hugsana straumarnir og með allri virðingu fyrir nútímanu þá ekki þannig að allir hugsanaferlar í dag eða hugmyndir séu einhverja stórkostlegir Nei, og það má ekki gleyma því að sorg var jafn djúp á þessum tíma eins og hún í dag. Það til dæmis að þó að barnadauði hafi verið rosalegur og fólk haldi það, já, maður þurfti bara að brynja sig, og það var oft þetta var hversdagslegt bara. Já, en þetta var það ekki og það Svo misti Guðrún barn sitt og heyjar voru góðar. Já, og en þetta í raun ekki, fólk, maður sér hún Þórunn Sigurðardóttir skrifaði bók sem heitir Heiður og huggun og þar kemur mjög skýrt fram í öllum þessum erfikvæðum og huggunarkvæðum hvað fólk hafði ofboðslega þörf fyrir
sko kveðskap og á þessum tíma og alveg langt fram á 20. öld þá hafði kveðskapur sko ekki langt kannski en allavega fram inn í 20. öldina þá hafði kveðskapur mjög sterkt samfélagslegt hlutverk og það í bókinni hennar Þórunnar þá kemur það mjög skýrt fram hvað fólk hafði mikla þörf fyrir bara eins og þetta var þeirra sko svona terapía, þetta var þeirra samtal við guðdóminn. Og kveðskapur náttúrulega eins og svona aría innan úr tilvistinni, einstaklingsbundu tilvist sem ég get lesið og máta mig við, sem að kannski við höfum ekki, það ekki bara skáldskapur í þessu núna, það alls konar sjálfshjálparbækur og eitthvað fleira, en fólk sótti í sorginni, í kveðskap sem að nýsti sorginni og baráttunum við hana. Til þess að koma sig í gegnum. Og þetta eru í raun eins og Þórunn að lýsa, sko, þetta eru sjálfshjálparbækur í raun þess tíma. En það ekki bara verið að halda uppi minningu sko, þess látna, það var auðvitað partur af þessu, en líka þetta sterka samfélagslega hlutverk. En varðandi þessa hugmyndum að við séum að þróast og þá það oft byggt á því að við kunnum ýmislegt betur, allt sem mælanlegt og við erum miklu betri í því, við getum hvað mörg skref til tunglsins og guðmauta hvað við vitum ekki. En stundum það þannig að sko mannskepnan hún lifir ekki alveg í þeim heimi. Sá heimur verður oft svona eins og svona módel eða grind af einhverju, en það vantar allt í það sem erum við og við erum náttúrulega félagsverur sem að við hlustum á sögur í hóp við varðöldin eins og húsleistararnir eru og sirpurnar eru svona dæmi það. Og það sem að kannski við lifum helst í sögunni og svona í samhenginu til þess að geta verður fyrir áfalli og sorg og við erum að skilja það hvað að henda mig og ég les þá reynslu annara í gennum ljóð eða eitthvað annað slíkt. Þannig að við erum alltaf að máta okkur við einhverja svona stöðu og áður og lest á því við vorum að tala svona í dag og áður og svona hugmyndir okkar fólki í gamla daga og hugmyndir okkar okkur í dag sem að bæði getur verið rangar. Ekkert víst að við séum að vera betri í þessu að svona að skilja einhvern veginn stöðu okkar og hvíla í henni með einhverjum hætti? Ég bara veit það ekki. Sko, þetta fólk hafði jafnmikla þörf fyrir sko, svona huggun, en það var líka ákveðin leið og bara langt fram á 20 og það sem við kannski sjáum núna hvað samtalið sorgina, það að ræða vandamál. Sko, hér áður fyrir þá var það bara, menn fólk átti bara ekkert að vera að ræða allt of mikið sorgina og vera að velta sér upp úr þessu. Það voru verk að vinna daginn eftir og ef að fjölskyldan átti bara ekki að veslast upp og drepast. En hér voru síðan eins og ljóð sorgina. Já, algjörlega, en fólk mátti líka, það var svona þetta, sko, þú máttir sko á ákveðnum svona kannski tíma dagsins, þá máttir hverfa inn í sorg þína, en hún var rosalega prívat. Þetta var svona hort inn á við meira heldur en þetta samtal. Þú ert fyrst og fremst í samtali við Guð. Má ég aðeins núna í Kanada, þú segir prívat. Já. Sko, þegar við erum að horfa á hérna sorgmættu móður inn á baðstofunni og hún leitar í ljóðin eftir einhverjum skilningi á þeirri kvöl sem hún ber. Já. En hún inn í baðstofunni þar sem eiginlega ekkert prívat. Nei, svo það líka. Þannig að prívat til dæmis ný uppfinning. Sko. Já, algjörlega og til dæmis að ef að þú varst fyrir mikil sorg og maður hefur lýsingar á því líka að fólk að lýsa húsmóðurinn, hún lá, þetta þó oft í bréfum, hún lá sko og bara komst ekki fram úr rúmi og grét af því að sko hún hafði kannski mist 1 eða 2 börn og maður sér sko hvernig fólk sko var líka kannski átti að eiga sína svona prívat sorg eða sorgin átti að vera svona eitthvað sem að maður dílaði við sjálfur. En það samt líka, maður sér alveg örla á svona sko þessu að fólk tekur
utanum hvert annað og reynir að hjálpa, reynir að styðja og þannig að sumpart þegar maður Samlíðan og samkennd ekki nútímafinning. Nei, og þegar maður kannski að fullera svona eitthvað fortíðina að þá getur maður alltaf fundið dæmi hitt líka sem mér finnst reyndar rosalega skemmtilegt af því að mér finnst fortíðin flókin og mér finnst að gera hana sjarmerandi af því að mér finnst, sko það ekki hægt að setja bara eitthvað skapalón yfir hann og segja að svona var fólk vegna þess að eins og þú talar að við séum að mæla, fólk var líka að mæla, það var lengdin til tunglsins, það var lengdin til sólarinnar og það var lengdin og það voru alls konar mælingar í gangi. Sigurður Gylfi tók nú dæmi af bræðurunum sem að hann doktor í sem að töldu skrefin yfir heiðina, það var alltaf verið að mæla eitthvað. Já, þetta merkilegt. Svo líka þannig náttúrulega að við kannski sjáum dæmi svona samlíðan og sem að kannski ekki áberandi í textunum vegna þess að það sem var skráð og það sem síðan varðveitist til kannski frekar hinum heiminum heldur en svona innra tilfinningalífi og öðru slíku sem að En samt og ég tók kannski nokkra sem kannski breyting á því á meðan að þú upplifir að þú býrði í samfélaginu, þar sem við erum að skrá það sem að getur þroska samfélagið. Ég meina við erum núna að lifa tíma einstaklingsins, þar sem við erum alltaf að skrá hvernig einstaklingsum líður og kannski sjáum síður samfélagið. Já, en sko til dæmis eins og svona þættir, bæði af mönnum og dýrum, og það eru nokkrir hérna líka, að sko, maður sér samt alveg inn í, sko, þetta eru þættir sem segja frá stundum einhverju skondnu, stundum einhverju sem ekki gott og maður sér samt, sko, svona persónuna á bakvið að maður kemst svona, það líka samt ákveðin gluggi inn í reynslu annara. Og ýmsar frásagnir sko, maður lærir alltaf eitthvað veröldina, alveg sama þó að manni finnist eitthvað vera kannski ekki svona á yfirborðinu eitthvað sko markvert, en þá samt einhver svona móli sem svona hugsaðir þú veröldina svona, og það svona, það finnst mér svolítið skemmtilegt. Það Guðrún, þú að halda áfram lesa, ég gleymdi mér, ég átti að vera að prjóna en ég fór að spyrja eitthvað. Það að gera, maður ég ætla bara að fara að prjóna, þannig þú voru að lesa. Já, þetta svona eins og svolítið særing, sko. Ég særi frá mér alla ára og andskota með Jesú Kristi heiðarlegum nöfnum og höfuðhárum. Ég særi frá mér alla mína óvinu og fjandmenn með Guðs míns heilugu og huggunaríku nöfnum. Í nafni heilarar þrenningar særi ég þig frá mér, þú leiði djöfull, ofan í það versta eldstíki og þína vini, fylgjara og sendiboða. Jesús, bænheyrð þú mig, heilög þrenning, bænheyrð þú mig, hér í Jesú nafni. Amen. Og það bara, hvar sem þessi Jesú nöfn eru yfir lesin, þá sál og líkami eru þvinguð í nokkru, þá skal manni batna og aldrei skal sá maður bráðkvættur verða og ekki sjó drukkna í vatni, beri hann þessi Jesú nöfn. Og það að segja að þú, sko leiðu úr komin með textan bara svona alveg upp að holdinu, að þá vendarmátturinn komin. Og þú hefur reynt það? Nei, ég hef ekki nefnilega, ég hef stundum verið að velta fyrir mér að prófa að skrifa og geyma. Það væri alveg en akkur eru hægt við það, kemur þau ykkur öll sem segir nei nei, alls ekki ég læt ekkert stoppa mig í svoleið, ég hef bara ekki komið í verk. En því að gaman að hugsa svona fólki í dag og fólki áður, að því að vera að tala svona þessa trúarþörf eða það að fólk lifi inn í einhver svona heimi. Já. Að þó svo að við séum kannski ekki með sambarnar heim í dag og var að þá má alveg sjá merki þess að sko hinn trúgjarni maður eða hinn trúleitandi maður, hann ennþá stundum bara velti mig fyrir sig að maður kemur kannski inn í stórmarkað og sér sko fæðubóta efnin sem stillt upp, að þetta eru bara oblátur. Já, það góð líking. Nei, það sem að þú farið bæði eilíft líf og ég veit ekki hvað ekki að selja það sko. Já, það alveg rétt. Það búið að segja okkur frá því að það bara, þetta lækning við öllu. Já,
Þetta og það er ekki í raun, og það er í raun ekki hlægjandi aðeins, því þetta er alveg, og maður gerir þetta sjálfur. Ef maður er í þrengingum, þá fer maður og leitar á náðir, sko, ýmislegt sem ekki er, sem að vísindin get ekki, og ég er algjörlega þar, en sko, og mér finnst líka merkilegt, sko, ég segi, ég trúi kannski ekki nema þegar ég er í kirkju. Það er dálítið merkilegt. Ef ég leggst utan í hól og mér er sagt þetta sé álfhól, þá trúi ég því að það séu álfar í honum. Og eins þegar ég kem í kirkju, þá trúi ég á Jesú og Guð og alla englana hans, en leið og ég stíg út fyrir, þá kemur bara svona, þá kemur einhver önnur veröld sem sest að í haustum á mér. En það er kannski djöfullinn. Það er einhverjum púkar sem hafa Ég trúaði maður myndi segja sko þrautin er svo, Guðrún, að skynja sko trúna inn í kirkjunni og ná að fara með trúna út í lífið. Það er ekki hlusta á þennan sem að segja leiðuna bara út. Nei, nákvæmlega. Jæja, nú er það búið. Einhver gæti sagt það, en ég líti ekki svo á að ég sé trúlaus. Ég trúi bara á það góða í heiminum, og þó að maður sjáu mikið óréttlæti og sko geti orðið mjög reiður yfir óréttlæti heimsins og ofbeldi og ýmissi óáran, að þá sko bara til að halda sér á floti, þá einmitt sko bara alveg eins og þú ferð í fæðubótaefni til að byggja þig upp, að þá fer ég í eitthvað annað til að byggja mig upp, og ég trúi á mátt orðsins, ég trúi á mátt bænarinnar, þó að ég sé ekki sko guðstrúar, að þá er ég mjög trúið manneskja, og mér finnst frálegt þegar að fólk segir að ég sé ekki trúið. Og þetta með náttúrulega fjalla meira um þetta, það kom hingað fólk frá Palestínu. Já. Og það er svo magnað að hlusta á það að það segir að nú er sigurinn bara rétt handað við hornið. Já. Og veitu, hvernig getur það komist að þeirri niðurstöðu? Já. Það er eiginlega allt á versta veg. Já, já. Það er einmitt út af því sem að sigurinn hlýtur að koma. Já, já, þegar allt fer. Þetta er svona, eins og þú veist að lýsa þeim í vandræðum, að það er svona, þetta er trúarleg afstæða sem kemur. Já, já, algjörlega. Og sko ég held að stundum sko geti svona sko mikil bjartsýnistrú getur auðvitað verið manni fjötur fót, en ég held að bara til að komast af í lífinu, eins og maður sér líka bara með fyrirtíðar fólk, það þurfti að hafa einhvað haldreipi. Það er til dæmis til að geta hort á hörmungan. Já, og til dæmis að sko þjófavarnir frá Securitas eða hvaða fyrirtæki sem þetta er ekki ný uppfinding. Það er í handritinu hennar Guðrúnar Jónsdóttur á Sandhólum í Eyjafirði sem ég fjallum í Kerlingabókinni. Þar eru kvæði fremst í bókinni, af því ég lít alltaf á bókina sem hús. Þá er byrjað á því að maður þurrkar af sér skítinn á dyramottunni og labbar inn og húsið er blessað, og það er svona, það verða að ýta öllu út sem er vont. Og svo tekur við alls konar, sko, svo fer maður úr einu herbergi í annað og maður sér alls konar hluti, og það er það sem ég verð að reyna í mínu bókum, sko, að opna sko aðeins gætt inn í hinn og þessi herbergi, þarna er þetta, og þú þarft ekki endilega að koma þessari veröld heim og saman. Það er engin ætlast til þess. Ég get ekki einu sinni þó ég hafi verið að svamla í handritum og gamalli menningu, bókmenningu og svona menningarstarfsemi í öll þessi ár. Þá kem ég ekkert heim og saman. En það er bara svona, mér finnst bara svo heillandi að horfa inn í heim sem að, sko, maður sér hvernig fólk er pínlítið öðruvísi, vegna þess líka að það hafði ekki sömu tæki og tól og við. En það hugsar líka svo oft á sama hátt, og mér finnst það, og mér finnst líka að sumpart sko vinnan við þetta, sko, ég hef kannski ekki náð að sko verða þessi sko vitræna svona rólega manneskjar sem að ég er alltaf að bíða eftir, sem virðist ekki alltaf að koma með aldrinum, en allavega kannski hérna síðar, en að maður horfir samt á einhvern hátt af meiri mildi á heiminn, að maður horfir,
einmitt, þetta nú, sko, fólk að lesa alls konar drastl og maður svona, nú, ertu ekki að lesa, hérna, T.S. Eliot eða eitthvað svona, heldur bara, já, þú getur fengið úr alls konar hlutum, getur fengið þekkingu sem að, sko, þú sérð ekki kannski í fljótu bragði, en ef þú skoðar nánar og ferð að horfa kannski svona með jákvæðara hugafari, þá sér, já, það nú ýmislegt, til dæmis eins og lærðir menn fussuð og sveigðu yfir hérna riddarasögum og hérna fornaldarsögum. En svo bara, sko, sér maður það alveg og það hérna, mér finnst það ansið gott, hérna Aðalheiður Guðmundsdóttir fjallaði handrit sem Jón úr Grunnavík skrifaði handa frænku sinni sem hann var að kenna að lesa og skrifa og maður sér í handritinu hennar hún hefur fengið að taka í pennan og svona og eins og Aðalheiður bendir á og hefur verið bent á að sko það að lesa kannski svona bókmenntir sem ekki þóttu kannski fínar það var hægt að læra í ýmsa góða siði bara hvernig maður á að koma vel fram við mannesku maður gerir ekki svona þetta var ekki gott, þetta var konur maður getur séð til dæmis ýmislegt í sambandi við kúgun kvenna og það ýmislegt í sko öll, ég held að það ekkert sem að kannski kannski einhverjar svona kannski eitthvað sem að sko ég get ekki lesið allt ég verð bara að segja það ég er óviðkvæm en svona já, ég held að sko allt sem maður snertir að það vitnisburður mennsku hans það á einhvern hátt og það vitnisburður eitthvað og til dæmis bara eins og mér veist, sko, til dæmis bókinnar Kristínar Svövu stund klámsins sko mér finnst þetta alveg gríðarlega merkilegt að lesa þetta vegna þess að þarna kimi sem að sko fólk gerir bara svona en samt það hvernig fólk umgengst svona hluti og hvernig yfirvöld bregðast við, hvernig þetta selt, hvernig þetta presenterað. Þetta ótrúlega merkilegt að skoða ýmsa kima af samfélaginu og svona textar eins og í Bræðrafnum, þeir gefa manni líka svona innsýn í svona kima sem voru til, sko, í gamla daga, en þeir, sko, allt það sem gamalt, það getur líka brugðið svona ákveðni ljósi á bara nútíman. Nútíman. Eitt í þessu sem að því að þetta hugsað til lesturs, eða ekki? Já. Þetta húslesturinn náttúrulega skýrast það dæmi það sem að sko fjölmiðlar eru það sem heldur saman samfélagi. Og við lifum núna tíma það sem að þessi veröldur orðin svo uppbrotin að ég get lifað í einhverju samfélagi sem að ég sæki á netinu og bara í heiminum sem bara alls óskild þinni veröld. Já, algjörlega. Og þá ég að velta fyrir mig sko þessi að einhver leiti þetta líka svona mátturinn að halda saman hérna við verðum að eiga einhvern veginn sameiginlegan grundvöll til þess að geta lifað í samfélagi. Já. Því að það verður að vera samfélag. Já. Þetta eiginlega aðal vandamál nútímas að sko samfélagið hefur svo splundrað að við hérna hópdýrin sem líður kannski best í 35 manna hópi í kringum varðöld að við finnum eða þú veist við sko að stóra samfélag okkar hætt að einhvern veginn að endurspegla þetta. Já og mér fannst líka gott eins og kom fram hjá þér í viðtalinu við Sigurð Gylfa hvað einhvern veginn sagan og líka bókmyndirnar okkar eru farnar svona að fjarlægjast okkur og það svolítið hættulegt sko, það hérna sko vegna þess að þær eru svona partur, þær eru grundvöllurinn okkur kann að sko yfirsjásta að í upphafi vega en þetta eru þetta sá grundvöllur sem við erum að byggja okkar samfélag á og hérna og svo heimur sem við lifum inn á. Já, nákvæmlega. Og það sko, þegar þú talar húslestra, þá held ég að, nú ætlum ég að segja, bara, þetta húslestrabók. Þetta nefnilega alveg ídeal bók, þar sem hægt að koma, lesa rastagrein og lesa síðan eitthvað upp í sumabústafn. Ef þið gengið með þægar í prjónara sem verður ekki alltaf að gamma frá þá er náð meiri lestri. En það var eitt sem ég var líka að hugsa í sambandi við þetta, að hérna, Werner Herzog gerir mjög skemmtilegar heimildamindir og
og stundum það eins og hann leiti bara að einhverju augnabliki sem að uppfylli myndina. Ég veit ekki hvort við séð myndina sem Suðurskautslandið þar sem að mörgæsin lappar frá hópnum. Þetta bara svo stórkostleg sena að hún réttlætir eiginlega alla myndina sem að í sjálfum sér engin tímaeyðsla en það eiginlega svona einhver afgerandi hápunktur. Það fræg mynd sem að heitir mann ekki hvernig heitir White Dove eða eitthvað sem flug í svona litlu flughermum eiginlega til þess að taka myndir, svona flókið mynd. En það lokasennan sem að ég hvet fólk til þess að horfa á myndina bara til að sjá að hún svo stórkostleg. Já. Svo gerði hann einu svona mynd hellamálverkin í Suður-Fraklandi. Já. Og aðalega persóna myndarinnar sem hann tala mest við er bóndasonur þarna í nágreininu sem að byrjar eitthvað að vinna í kringum þetta og það enda með því að hann verður gæslumaður þessara hella og þessara hellamálverk, þessar stórkostlegu menningaverðmynda í 40 ár og lifir eiginlega inn í þessum heimi. Og svo er ein senan þar sem hann situr svona í grasi og maður veit að hellanir eru undir og hann segir eitthvað í þessa veruna, hann segir, ég hef lært að þótt að við köllum okkur homo sapiens en vitiborna mann en það er náttúrulega einhver sem við gáum okkur sjálf. Já. Það er engin annar sem það sagði það. Og ég hef lært að við erum hinn trúgjarni maður eða sá maður sem að þarnast trúar og samhengis og við lifum inn í sögunni og það er okkar veröld. Já. Og það er líka rétt. Já. Og þetta lærði maðurinn að við horfa á þetta mannverkinu 40 ár. Og sem að sömuleyti er það ekki? Jú, algjörlega og maður svona, ég verð að segja svona þessi glíma mín við fortíðina. Mér þar sem að, ég auðvitað hef ánægja af því ef að einhver hefur ánægja af því að lesa bækurnar. En mér finnst líka skipta máli að þetta hefur líka svona, dýfkað minn eigin sjálfskilning og svona minkað aðeins þennan hroka í manni yfir og mér finnst það rosalega gott þegar ég skrifaði líka kom út 2021 þá kom út bók 19. aldar skáldkonur 4 og ég hafði nefnilega, það voru svo fáar, það voru ekki 5 skáldkonur sem hefði fengið prentu ljósasöfn eftir sig á 19. öld og einstaka bara svona hér og þar í tímaritum. Lungin er varðvettur í handritum og þetta er ofboðslega mikið bara lausavísur, kvæði á stangli, rímur og svona en ég fann þessi 4 ljóðasöfn sem að gefa bara allt aðra mynd af bara skáld, það er bara alltaf njög skáldmynd heldur en ef þú ert að dæla út lausavísum eða rímum og ég man eftir því þegar ég tók upp handrit þeirrar sem að ég ég eiginlega bara fyrir alltaf að gráta þegar ég hugsa þessa konu já, ég bara hún er ég svona tók hann hvað er nú þetta? Bara, já, og svona var svona full af fordóma. Bara, þetta er nú einhver steypa, ok, ég bara slæði allt inn. Og ákveð síðan að taka að hún er partur af kafla trú, af því bara það er ekkert hægt að komast. Það er ein sem yrkir bara algjörlega trúarlegan kveðskap og hún yrkir þessi kona líka á trúarlegan nótum. Hún er send 9 ára og hún er frá Barnmörgu heimili, ofboðslega fátæku, á þetta bjó einhvers staðar, ekki í Njarðvíkin en einhvers staðar á þessu svæði, rétt hjá Hvaleyrinni líka í Hafnarfirði. Hún er send frá foreldrum sínum, 9 ára, hún verður holdsveik 11 ára, er send heim af því hún er hægt að geta brauðfætt sig, hún er lengur hægt að láta hana vinna 16 eða 17 ára og hún það er ekkert, foreldrar það er ekki vinnuafl sem þú ert að fá heim heldur bara annar munnur til að fæða og hún talar í kvæði svona sem hún kallar ævikvæði Kristínar að hún talar í gátum og það er greinilegt að henni hefur ekki liðið vel heima hjá sér og
svo berst mislingafaraldur þegar hún sko rúmlega 20 eða 24, 5, 6 ára og hún verður blind. Hún gat lesið, hún lærði að lesa, hún kunni ekki að skrifa, en hún lærði að lesa og lestur var henni mikil nöytt og hún ofboðslega trúið og þetta kona sem síðan hún síðan aftur send til vandalausra þegar að fjölskyldan sko bara móðurinnar deyr og fjölskyldan sko systkinin fara í burtu þau eru orðin fullorðin og fjölskyldan ekki lengur saman þá hún send á bæ þar sem hún hefur þá svona alveg greinilega sæmileg og síðan hún einn af fyrstu sjúklingunum sem lögðin á Holtsveikaraspítalann. Þetta kona sem algjörlega á neðsta þrepi samfélagsins. Hún getur ekkert. Hún getur ekki brauðfætt sig. Hún algjörlega fyrir í samfélaginu. Þetta sko mest að þú getur ekki orðið meira úrrak. Hún hefur ekkert sem að sko aðstoðar hana. Hún bara byrði. Kemur hún inn á Holtsveikaraspítalann, þá fær hún nýtt hlutverk. Hún sjúklingur eins og aðrir. Og þú veist, og það ekki verið að, sko það ekkert sko stigveldi í sjúklingunum. Og allt í einu kemur í ljós að hún hefur þetta menningarlega auðmagn sem hún getur ort. Og það einhver sem skrifar, að því hún blind, þá skrifar hann þetta upp. Og þetta sko þetta svona mikromynd af Holtsveikaraspítalanum. Þetta hún byrjar á spítalakvæði og svo þetta bænir sem að hún að láta sko yrkja fyrir aðra, hún yrkir erfikvæði, hún yrkir kvæði þar sem að fólk getur bara tekið og skrifað bara nýjan titil og skrifað upp og það getur verið að skrifað heim, og hún yrkir þetta þannig að það getur hver sem í raun sett. Og þetta svo ofboðslega mikil hugkvæmni í þessu og hún mjög vel hagmælt þessi kona og ég bara hugsaði sko, það fyrir framan mann sko situr bara kona algjörlega óbuguð sko á líkama, ekki á líkama, hún gjörsamlega buguð á líkama því hún deyr hún deyr 2 árum seinna eftir að hún kemur inn en sko kjarkurinn það sko, það vantar ekkert upp á það að það sé einhver vesalingur sem sko sé að tala við mann og hún algjörlega meðvituð sko þetta mikilvæga hlutverk sem hún hefur innan spítalans að aðstoða og hún tekur það ofboðslega alvarlega og ég bara hugsaði góður, þetta sko, ég hugsaði bara það ætti hver fræðimaður að hitta svona konu fyrir því ég grét þegar ég var að skrifa þetta. Ég bara, þetta stórkostlegasta kona sem ég bara á ævi minnar dögum fyrir hitt þó ég hafi aldrei hitt hana. En þá bara, ég ákvaði að skrifa grein í útlent tímarit, hana og það bara, hróður hennar mun fara vonandi víðar. Því þetta sko, þannig að sko það að hafa sko menning, þannig að sér maður hvað menningarlegt auðmagn, það að geta að þú, sko þeir eru allar bjargibarnaðar, en þú hefur eitthvað svona og þú heldur í það, hangir í því og gerir eitthvað úr því. Herðu Guðrún, takk fyrir að koma hingað að Rauðaborðinu og taka söguna með þér. Takk að þér fyrir sömuleiðis. En ég sitt hérna áfram og reyni að skilja heiminn sem við lifum í, samfélagið og kannski okkur sjálf líka. Næsti kafli eftir augnablik. 60% Eflingarfólks á erfitt með að ná endum saman. Hvernig hægt að réttlæta það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi.